সবাইকে থ্যাংক ইউ। আমাদের যে প্রশ্নগুলো ছিল ইলেকশন কমিশনের কাছে তার মধ্যে প্রথমটা হচ্ছে যে এই যে এসআইআর প্রক্রিয়া শুরু হয়েছে সেটা কি শুধু ভুয়ো ভোটার বাদ দেওয়ার জন্যে নাকি অনুপ্রবেশকারী তাদেরকে বাদ দেওয়া যদি তাই হয় তাহলে শুধু বাঙালিদের ওপর বেছে বেছে ভাবনাগুলো পুট করা হচ্ছে কেন? বাঙালিদের তাড়ানোর জন্যে উদ্দেশ্য আমাদের রাজ্য থেকে এবং পুরো দেশে বাঙালিদের উপর যে অত্যাচার হচ্ছে তারই একটা নমুনা হিসেবে এসআইআর ব্যবহার করা হচ্ছে কিনা। আর যদি অনুপ্রবেশকারীকে ঢোকানোই বলা হচ্ছে তাহলে ত্রিপুরা, মিজোরাম, অরুণাচল প্রদেশ, নাগাল্যান্ড, মণিপুর এগুলোতে তো সেম প্রবলেম আছে। সেগুলোকে কেন অ্যাড্রেস করা হচ্ছে না? সেগুলোকে না করে কেন শুধু ওয়েস্ট বেঙ্গলকে করা হচ্ছে? এটা ব্যতিক্রম কেন? সেকেন্ড প্রশ্ন ছিল যে আমাদের নির্বাচন কমিশন যে উদ্বেগ প্রকাশ করছে যে এরা ভোটার নয় বা এরা জাল ভোটার বা এরা আমাদের সিটিজেন নয়, তাহলে এই লোকগুলোর ভোটের ওপরেই তো আমাদের আগের ইলেকশনগুলো হয়েছে, যাতে আমরা নির্বাচিত হয়েছি, যাতে সরকার নির্বাচিত হয়েছে, যাতে এমপি, এমএলএ, পঞ্চায়েত নির্বাচিত হয়েছে। তাহলে তাদের কি ভ্যালু? তবে তাদের তো কোনো ভ্যালু নেই। তাহলে এরা যদি ভ্যালিড না হয় তাহলে আমরাও ভ্যালিড নই, সরকারও, সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টও ভ্যালিড নয়, মোদী সরকারের এত কথাও ভ্যালিড নয়। থার্ড হচ্ছে যেখানে যেখানে এসআইআর করা হয়েছে সেখানে বহু জায়গায় আমরা লিস্ট দিয়ে এসেছি, 39 জন ছিল। আমরা ওখানে কথা বলতে বলতে আরেকজন খড়গ্রামের আরেকটি রিপোর্ট এলো যে মারা গেছে বিএলও। তার যে টর্চার ইনফ্যাক্ট হচ্ছে তার উপরে, কাজের ওপরে বলা হচ্ছে এই কটা বাড়ি যাও, এই কটা ফিল আপ তা হচ্ছে না। তাদের আপলোডিংয়ের জন্যে, নেটের প্রবলেমের জন্যে, ডিজিটাল ইন্ডিয়ার পরেও এক জায়গায় 1 ঘন্টা করে নেট থাকছে না, আপলোড করতে পারছে না। তো সেই জায়গা থেকে তাদের পরিবারকে কিভাবে করা হবে, তার কি দায় ইলেকশন কমিশন নেবে কি নেবে না, নিচ্ছে কি নিচ্ছে না। তৃণমূল কংগ্রেস এসআইআর প্রক্রিয়ায় যে নিরপেক্ষতা দাবি করছে সে নির্বাচন কমিশন আমাদের কোনো যে আমরা যে কমপ্লেন করছি তাতে কি স্টেপ নিচ্ছে, তাতে কি স্টেপ নেওয়া হচ্ছে। যারা বিজেপিরা আসছে তারা বলছে, তাদেরকে বলা হচ্ছে, কিন্তু আমাদের ক্ষেত্রে আমাদের কমপ্লেনে কি উত্তর তারা দিচ্ছে জানা খুব জরুরি। আরেকটা হচ্ছে বিহারে আমরা দেখেছি যে এই আচরণবিধি হবে না, এই হবে না, তারা ফেলে ওরা ওদের মতো শিফট করছে। যখন ওদেরকে মনে হচ্ছে কোনটাতে বিজেপি সরকারকে সাপোর্ট দেওয়া যায়, কোনটা হলে বিজেপি সরকার উপকার হয়, সেগুলোতে ওরা ফ্লেক্সিবল, বাকি ক্ষেত্রে ফ্লেক্সিবল হচ্ছে না। কিন্তু আমাদের কথা হচ্ছে যে বাংলাতে বিজেপি নেতা যখন অ্যানাউন্স করছে, মঞ্চে দাঁড়িয়ে বলছে যে 1 কোটি ভোটারকে নাম বাদ দেওয়া হবে, যে কমপ্লেন আমরা করলাম সেক্ষেত্রে বিজেপি লিডারকে না থামানো হচ্ছে, না সেই ভয়টা কাটিয়ে মানুষকে সাহস দেওয়া হচ্ছে যে না ওরা ভুল বলছে বা এইটা বলতে পারে না, এবং বলছে যে আমরা 1 কোটি বাদ দেবো, মিলিয়ে নেবে। তার মানে ওরা কি কন্ট্রোল করছে ইলেকশন কমিশনকে? যে আমি যদি বলি আজকে আমি 5টা নাম বাদ দিচ্ছি, তুমি দেখো ওটা মিলে যাবে কিনা, তাহলে কি আমি ম্যাজিশিয়ান, আমি অ্যাস্ট্রোলজার, নাকি আমি কন্ট্রোল করছি ইলেকশন কমিশনকে? এই উত্তরটা আমাদের চাওয়ার দরকার ছিল। যে 5টা প্রশ্ন আমাদের দল থেকে করা হয়েছিল, অভিষেক বন্দ্যোপাধ্যায়, মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় করেছিল, তার কোনো উত্তর ছিল না। আমরা অনেক বড় গল্প শুনে এসেছি যেগুলোর সঙ্গে উত্তরের কোনো মিল নেই। মহুয়া। Good afternoon, and we thank our friends in the media who are here. We will begin our press conference, the All India Trinamool Congress. We will address this in multiple languages, but before I begin, give you details, a 10-member delegation of MPs, 5 from Lok Sabha, 5 from Rajya Sabha, starting from my left, Sajda Ahmed, Lok Sabha, Mamata Thakur, Rajya Sabha, Dola Sen, Lok Sabha, Mahua Moitro, Lok Sabha, Dola Sen, Rajya Sabha, Mahua Moitro, Lok Sabha, Shatabdi Roy, Lok Sabha, Saket Gokhale, Rajya Sabha, Prakash Chikbarik, Rajya Sabha, and Kullan Banerjee. My colleague Kullan has just gone to the Supreme Court. He just left, that's why he's not here for the presser. So 10, and Pratima Mondal right up in the front, Lok Sabha. So the meeting lasted for about 2 hours. Fact number 1,
10 MPs from the All India Trinamool Congress met with the Chief Election Commissioner, Mr. Kumar, and his team. Number one, we first handed over to him a list of almost 40 dead because of the SIR process, giving all the details. My colleague, Ms. Shatabdi Roy, handed over that list to him, and we started the meeting by telling him that Mr. Kumar and the Election Commission of India have blood on their hands. Number two, we raised 5 questions. 1, 2, 3, 4, 5. On behalf of the All India Trinamool Congress, Chairperson and the Chief of our Parliamentary Party, Ms. Mamata Banerjee, and our National General Secretary, Abhishek Banerjee, Lok Sabha MP and AITC leader, and we raised those 5 questions. After that, Kullan Banerjee and Mahua Moitro and Mamata Thakur spoke and shared whatever they had to share in about 40 minutes. Then Mr. Kumar, the Chief Election Commissioner, spoke uninterrupted. They did not interrupt us, to be fair. We did not interrupt them. He spoke for 1 hour almost. At the end of his sharing, we heard him out, and then we said, we did not get an answer to any of our 5 questions. That is the outline of this, what happened. I now would like to introduce you already know them. Deputy Leader in Lok Sabha, Shatabdi Roy, Uni Bolben, Mahua Moitro Lok Sabha MP Bolben, ইংরেজি বাংলা মিশিয়ে বলবেন, একটু হিন্দিতেও শতাব্দী শেষে বলে দেবে, to give you more details. Here we go. Thank you for your patience for waiting. As my senior colleague Derek mentioned, we had a 2-hour meeting. But the main point of the meeting, which we started off with giving them a list of the 39 plus 1, 40 people, of which 18 were BLOs whose deaths have been completely directly linked to the SIR process. We were met with complete surprise on the part of the election commissioner, who actually said that these were mere allegations, and it seemed as though the election commission had no idea that these people had died in Bengal, which is to our great surprise that the DO office in West Bengal seems to have no idea, and certainly the CEC claimed to have no idea of these deaths of the BLOs as a result of SIR process in West Bengal. Then we moved on to the 5 questions. The 5 questions are very relevant. And the first question, as Shatabi said in Bengali, I will mention, is if it is indeed that you are trying to weed out infiltrators, you started off Bihar by saying it's to weed out non-citizens. What was the number of non-citizens that you came out as a result of the SIR process in Bihar? What was that number? You said it was lakhs and lakhs and lakhs. We do not know of even one non-citizen which was documented in the press media or in online media about non-citizens in the state of Bihar. Similarly, in Bengal, if infiltration is the issue, other states such as Tripura and Meghalaya share a border with Bangladesh. If you're talking of Rohingya infiltration, other states apart from Bengal share a common border with Myanmar. Why is SIR not being done there? Most important, in Assam, why is only a special revision being done and not a special intensive revision? It's because Bihar was only the trial and Bengal is the asli picture. The second point is that you keep talking about cleaning up of the electoral rolls, and the ECI says by its own admission that the previous electoral rolls are not trustworthy. If that's the case, then the entire Lok Sabha should be dissolved. Every election which has been done from 2002 till today is not valid, because by your own admission the rules are not valid. This doesn't make sense. Is this an exclusion process or an inclusion process? The third point which I've touched on is what is happening now is you have imposed, again, self-imposed this completely arbitrary deadline of 30 days between 4th November and 4th December. You have picked up
teachers, part-time teachers, and enlisted them as BLOs who are under tremendous pressure in rural areas to do enumeration forms. The average number of forms that they have to upload per day in my district, for example, now stands at 125 to 150. In a place where you don't have continuous Wi-Fi network, after finishing a full day's work, if a BLO is supposed to upload 125 forms onto a server which is down for 8 hours, day before yesterday the server was down from 11 p.m. till all of yesterday. After you complete a form, they're saying please fill it again. No technical glitches have been solved by the Election Commission, as a result of which BLOs are under tremendous pressure, and the Election Commission unfortunately has the blood of 17 BLOs and 30 other normal citizens on their hands. The fourth point we're talking about is the Election Commission says we are neutral, we are not working for any party. I'm sorry sir, we can't believe that. No logical person can believe that. Because when we raise any issues, you don't reply to a single letter that we have sent from the 25th of October. Whereas first you sent us a notification saying BLOs can only be from that booth. The BJP in Bengal does not have booth level workers in every booth. So the BJP petitioned the Election Commission, as a result of which the Election Commission changed the notification and said you can have people from other booths. So when the BJP wants something to be done, you see the Election Commission is only too happy to do it. When we want something done, it falls on deaf ears. The last one is the most malleable process. We saw how in Bihar, 1.8 lakh Jivika Didis who are giving out the 10,000 rupee dole of the government as well as acting as Election Commission's workers. They are doing a dual role. Except in Bengal, when we have BSK workers who are existing data entry operators, they are not going to be used by the Election Commission who wants to float a new tender. So this dichotomy, this double standards that is there for the BJP ruled states and for Bengal is something very important. The Election Commissioner at the end brought out something which is very important for all of you to note. He said, Trinamool Congress, do you want a clean roll or not? We said, of course we do. He said only 4 categories of people are going to go as a result of SIR. 1 is dead, 2 is permanently shifted, 3 is non-citizens, and 4 is duplicate. So dead, permanently shifted, duplicated, non-citizens. What is very important to note is existing law already exists. In the case of 1 death, form number 7 exists already in the rules to exclude someone. Number 2, permanently shifted. Form number 8 already exists to exclude the permanently shifted. Number 3, duplication that he is talking about. Today there is no deduplication software in Bihar. Over 15 lakh voters were supposed to be duplicate voters who were not weeded out. They do not have deduplication software. So how is he telling us that he will take out duplicate voters? The 4th, he says only citizens can be allowed to vote. Accepted, we are self-certifying it. But the role to find out whether a person is a citizen or not does not rest with the Election Commission. It is the sole domain of the Ministry of Home Affairs. So out of these 4 categories that the Election Commission mentioned, 2 are already covered under existing law and 2 cannot be the domain of the Election Commission. This is the crux of the matter, and we hope to take this forward. Thank you. 5 ही क्वेश्चन था, उसमें एक है फर्स्ट जो है उसमें जो ये SIR का प्रोसीड्योर चल रहे हैं वो किसके लिए है? देश में जो घुसपैठियाँ बोल रहे हैं उनके लिए, या ये करेक्शन वोटर लिस्ट करेक्शन करने के लिए? अगर वही है तो फिर घुसपैठिया अगर है तो त्रिपुरा क्यों नहीं, मिजोरम क्यों नहीं, अरुणाचल क्यों नहीं, नागालैंड क्यों नहीं, मणिपुर क्यों नहीं, सिर्फ वेस्ट बंगाल क्यों? और वोटर नहीं है ये बोल के हर स्टेट के जहाँ जहाँ बंगालीज लोग हैं वहाँ पे टॉर्चर हो रहे हैं। वहाँ पे जज जब मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी से भी बीरभूम से भी लेके गया, वहाँ पे बांग्लादेश भेज रहे। इसका कोई सलूशन है ही नहीं। उनको लगे ये बांग्ला है नहीं, ये कोई डिफरेंट लैंग्वेज बोल रहे, तो वो इंडियन है ही नहीं, वो बांग्लादेशी है। ये कौन प्रूफ करेगा, क्यों करेगा? उसका हिम्मत क्यों है जो ये बंगाली बोलने से आप बंगाली हो लेकिन बांग्लादेशी हो? ऐसा तो बोल नहीं सकते। सेकेंड, जो वोटर लिस्ट अभी तक
जो लिस्ट के बारे में हम लोग जितना भी ऑब्जेक्शन दिया है उसका कोई रिएक्शन, कोई रिजल्ट कुछ भी नहीं आए। लेकिन अगर ये वोटर लिस्ट गलत है, अगर मान ले ये वोटर लिस्ट गलत है, तो इतना जो लास्ट वोट हुआ सब गलत है, तो उसमें क्या करना है? सरकार को भी गिराना है, एमपीज़ को भी गिराना है, एमपी एमएलएज़ को भी, क्योंकि वो वोटर लिस्ट ही सही नहीं है। अगर वो वोटर लिस्ट सही नहीं है तो अभी भी वो नहीं सही नहीं है। अगर वो सही है तो ये वोटर लिस्ट भी सही होना चाहिए, सरकार भी सही है, क्योंकि उसी वोटर से जीत कर आ गए। इसमें थर्ड जो है, इसमें एसआईआर के ये जो प्रोसेस चल रहे हैं, बीएलओ का ऊपर इतना टॉर्चर हो रहा है, इलेक्शन कमीशन नहीं मान रहे, बोल रहे नहीं कुछ टॉर्चर नहीं हो रहे, इतना काम तो करेगा ही। इतना काम मतलब क्या? इतना घर जाना, इतना फिलअप बोल रहे 4-5 का फिलअप नहीं, 60-70% लोग फिलअप नहीं कर सकते। एक गलत हो जाए वो कैंसिल हो रहे, तो फिर बीएलओ को करना पड़ रहा है। इतना लिस्ट है हम लोग के पास नाम का 39, और हम लोग जब बातें कर रहे थे ऑप एक खरग्राम से एक रिपोर्ट आया तो 40 लोगों का मौत हो गया, जो आधा से आधा इलेक्शन कमीशन के नाम से सुसाइड नोट लिख कर भी दिया, उसमें भी वो लोग नहीं मान रहे। फोर्थ जो है, ये जो प्रोसीड्योर आप लोग कर रहे हो जिसमें आप बीएलए नियोग जो बोल रहे हैं, हम लोग बोल रहे हैं बांग्ला सहायता केंद्रों जो हम लोग का है उनको इंक्लूड करो, तो आपका भी काम अच्छा होगा, जल्दी हो जाएगा। अगर जल्दी करना है तो इनको भी इंक्लूड करो, ये हम लोग अप्रोच किया है। और लास्ट बिहार में जो बोल रहे ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, तो अल्टीमेटली क्या किया बिहार में? बिहार में ये भी देखा है वोटर कार्ड ले जाके भी वोट नहीं दे पाए, वो फेयर इलेक्शन हुआ कि नहीं ये भी तो पूछना है, देशवासी को जानना है। अगर बिहार को जो करके जीता है, अगर वही प्रोसीड्योर बंगाल में करने के लिए आ रहे तो ये नहीं होगा। ममता बनर्जी, अभिषेक बनर्जी है, तृणमूल कांग्रेस है, वहाँ पे यही सिस्टम नहीं हो सकते, वैसा जीत नहीं सकते। ये अभी भी बोल रही हूँ, अगले दिन इलेक्शन के बाद भी आप देख लेना, तृणमूल फिर से आएंगे और कोई नहीं आएंगे। और फिफ्थ जो वहाँ पे बीजेपी लीडर बोल रहे हैं जो 1 करोड़ नाम हम लोग डिलीट करेंगे, कैसे बोल रहे हैं 1 करोड़? ये नंबर्स कैसे उसको पता है? 1 करोड़ एक नहीं है क्या, 99 लाख है नहीं। वो बोल रहे अगर वही सच है तो क्या है? बीजेपी लीडर एस्ट्रोलॉजर है, मैजिशियन है या बीजेपी लीडर है? अगर लीडर है, अगर वो बोल रहे हैं ये नाम जाएंगे और वो नाम गया है, अगर देखेंगे इलेक्शन कमीशन के साथ तो फिर वही इलेक्शन कमीशन को कंट्रोल कर रहे हैं, ये तो कंट्रोल हो रहा है ना। अगर मैं बोल रही हूँ आज यहाँ पे 5 का नाम मैं बात दे रही हूँ और इलेक्शन में आप जब लिस्ट देखेंगे देखिए ये 5 नाम है ही नहीं, तो मतलब मैं कंट्रोल कर रही हूँ इलेक्शन कमीशन को। ये नहीं होना चाहिए देश में। इलेक्शन कमीशन एक अलग, ये कभी जैसे टीएन सेशन के बाद हम लोग इलेक्शन कमीशन का काम क्या है देश को पता चला। हाँ, एक पोस्ट होता है जिसका पावर है। अभी इस इलेक्शन कमीशन ऐसा ना हो, ये पावर नहीं है, ये सिर्फ देश की जो सेंट्रल कंट्रोल करे वो सरकार का काम करे, ये अगले दिन में ऐसा प्रूव ना हो, ये हम लोग का रिक्वेस्ट है। चलिए, পরিবারের সকলের সুস্থ থাকার একমাত্র ঠিকানা কাঁচরাপাড়া পলিক্লিনিক বা নাইট অ্যাঞ্জেল নার্সিং হোম। কেনাকাটার একমাত্র ঠিকানা আগমনী বাসন্তী। মনের মতো খাবার খেতে হলে চলে আসুন কাঁচরাপাড়া নিউ কেবিনে।
কেসরি লাইট হাউস এবং কেসরি লাইট হাউস নিজেদের রান্নাঘরকে আরো অত্যাধুনিকভাবে সাজাতে সমস্ত কিছু পেতে চলে আসুন নৈহাটি গৌরীপুর চৌমাথা বাজার কেসরি লাইট হাউস। আপনি কি আপনার 4 চাকা গাড়ি চালানোর জন্য সুদক্ষ ড্রাইভার খুঁজছেন? ভেবে পাচ্ছেন না কি করবেন? তাই এখন আপনার এই সমস্যার সমাধান নিয়ে চলে এসেছে আপনার এলাকার একমাত্র বিশ্বাসযোগ্য ISO সার্টিফাইড প্রতিষ্ঠান দিশারি ড্রাইভার সেন্টার। এখানে আপনি আপনার মনের মতো অতি দক্ষ ও অভিজ্ঞতাপূর্ণ ড্রাইভার পেয়ে যাবেন। এই পরিষেবা শুধুমাত্র আপনাদের এলাকার মধ্যেই সীমাবদ্ধ নয়, বরঞ্চ কলকাতা, পশ্চিমবঙ্গ এমনকি পশ্চিমবঙ্গের বাইরেও আমরা এই ড্রাইভার সার্ভিস দিয়ে থাকি। এর পাশাপাশি জাস্ট ডায়ালের মাধ্যমে আপনারা আমাদের সার্ভিস বেছে নিতে পারেন। দিশারি ড্রাইভার সেন্টার হলো উত্তর 24 পরগনা জেলার সর্বপ্রথম ড্রাইভার সার্ভিস প্রোভাইডার। আমরা গত 20 বছর ধরে মানুষকে আমাদের পরিষেবা দিয়ে আসছি। তাই তো আর দেরি না করে আজ এই সার্ভিস পেতে যোগাযোগ করুন দিশারি ড্রাইভার সেন্টারের সাথে। আপনারা ড্রাইভার বুকিং করতে পারবেন সকাল 7টা থেকে রাত 10টা পর্যন্ত। আমাদের ঠিকানা 96 ফিডার রোড, বেলগড়িয়া বাজার, কলকাতা 700056। বিশদে জানতে যোগাযোগ করুন 9903209472 বা 9874294138 এই নম্বরে, অথবা ইমেল করুন disharidrivercenter@gmail.com এই অ্যাড্রেসে, বা ভিজিট করতে পারেন আমাদের ওয়েবসাইট www.disharidrivercenter.com।